All right, ji̱ Kuɔth, canɛ cop kä Friday, kä canɛ cop bä kä tukdan kɛ pay niw, ɛ jɛn cäŋ kä kɛl kä pay diɔk bä. So, wä kɔn kä wä banɛ ku summarize ni lesson kɛɛliw kɛ min canɛ liŋ kɛnɛ rialani kä kɛ rok kɛ ben caŋ lɔŋ kä Kuɔth. So lɛ ni Kuoth tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun kɛ canɛ jal kɛ rɛy juɔkä kä ca kɔn la̱t ni̱n ti ca kɔn la̱t ruaacni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ rɛy juɔkni rɛy ni̱ni diaal tin ci wä. Kä pan kɛ Thursday ci baba cɛ quick summary bä kɛ ni̱n diaal ti ca la̱t tɔ cɛ ka̱m kɔn. Kɛ ŋua̱t tɛmɛ kä bä dämaar ni gua̱n muɔc kiɛ Gatluak Kɔŋ kä Nebraska jɛn bä welcome ɔni ko bɛ Friday. Further thoughts ki cär te rep na rodiɛn kɛ kui̱ lesson kä mɛ canɛ lɛnɛ bɛ ben la lɔcdan kä bɛ ben summarize kɛ kui̱dan. Iyɔ kɔrɔ bä bi kɔn jɔw dämandan mi ci team dan lɛ join kɛ ŋua̱th mɛ kä all the way kä Africa. Dämandan ni Tulam. Bɛ ben iyɔ bɛ Inside Story part 5 bɛ lat kɔn ci kɔn tekɛ ti ŋuan ti canɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ dholi tɔt i̱ cali Sekula. Mi tuɔkɛ jɛ tëë ni run dhieec kɛnɛ ruany tëë cɛ liŋ kä mandɔɔŋdɛ mɛ wetdɛ duel gɔ̱r kä kɛnɛ ta̱yɛ cɛ Kuoth cɛ go̱r kɛ jɛ mɛ cɛ Kuoth cɛ wä jek kä cɛ wä understand ɔ Kuoth gula Kuoth nhökä. Kä pɛlɛ na kä kɛ dueerkiɛn ci Kuoth cɛ na waŋ mɛ forever kä cua buɔny kä cu ko̱r lɛ tuɔɔk kä cua lɛ jak kä wee deec kä. Ɛ jɛn part 5 banɛ liŋ ɔn kä jɛn story ɛ canɛ liŋ kɛ gɔɔy Kuɔth kä tin diaal ɛ lätdɛ kä kɔn. So cɛn bi wee lɔŋ ɛn nyimandun ni nyɔn cieŋ tɛth lɔcdɛ kɛ jäl kɔn kɛɛl bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ guäthnikun diaal tin ti yɛn thi̱n. Kɛ ŋua̱t tɛmɛ kä bä dämandan ni Gatluak Kɔŋ kä Nebraska bɛ welcome kɛ bɛ kɔn bɛ kam Friday lesson. Ɛn bi yiëë Kuɔth te kɛɛl kɛ ji̱ dämandan. Ɛn welcome. Amen. Amen. Wa ka liak tɛ Kuoth in ci kɔn yop, ci kɔn no̱o̱ŋ rɛy ca̱ŋ in walɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä diaal i̱ ca naŋ kɛn ni kä tukdɛ mini cäŋ in dhiecdiɛn in guurɛ kɛ. Kɛn in diaal in Kuoth kä kam ni diaal in ci riɛt kɛ kuɛn. Kä liak tɛ Kuoth kɛ cɛ nɛɛk bo̱th kɛ jɔw yieekä min cɛ kam kɛ. Mini nɛy diaal in bikɛ liŋ kɛ bi yiëë gua̱ndan bɛ kɛ jakä cup lo̱cni kɔn. Kɛn kɔn wä kɛ riet in dee kɔn kɛ liŋ banɛ pal. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Gua̱a̱r ɛmɛ gua̱n cuŋni. Cakɛ bä nhiamdu kɛ jɛn thaak ɛmɛ kɛnɛ cäŋ ɛmɛ gua̱la. Gua̱a̱ra ɛ kɛ jɛ ɣöö ŋuani diaal tin gɔw gua̱di̱n lak a käm kɔ. Käm nɛ yiëëdu kɛ bä kɛ bo̱th kɛ ladiɛn. Kä bɛ nɛy moc kɛ cuɔp luaac. Kuoth kɔn diaal a liɛŋ a bi liɛŋ a kɔ kä curi Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Gua, kɛ luaac mi di̱i̱t dee kɔn lar Kuoth ɔ, kɛ ŋuani diaal tin cɛ rial kä. Cäŋ in bäkɛliɛn kiɛ cäŋ in guudiɛn. Mi gua lɔŋ kiɛ ca lar ɛ rep riɛni kiɛ rep kuänä. Ni ɣöö ba ŋuani diaal tin ca lat ni kä tukdɛ mini guudɛ. Ɣöö ba kä ben nyɔk mi luɔc kɛ cäŋ bäkɛliɛn guɔmɛ. Kuoth cɛ cap kɛn kä cɛ rialikä rɛy kakä. Ëë cɛ raan cak thi̱n cɛ cap kɛn kä cɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ raan bɛ luɔc maarä kɛ Kuoth bɛ ciaŋ ëë ci duer ɛ nööŋ rɛy ran. Ci Kuoth ɛ rialikä ɣöö bɛ nyɔk kɛ luɔc kɛ ɣöö bɛ ta̱a̱ ëë cɛ cak raan bɛ raan jakä gɔaa. Kɛ ɣöö ci Cɛytan ci ciaŋ kɛn kä mëë ca cak raan cɛ ben ya̱r. Cap kɛn kä mëë ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö bi raan kɛn kɛ jɛ kiɛ bi raan cieŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci gua̱n jiäkni jɛ ben ya̱r rɛy ran. Nɔmɔ ci Kuoth cɛ cap kɛn kä cu rialikä kɛ ɣöö bi raan nyɔk kɛ loc maarä kä rɛy cäkä i̱ cɛ cak raan. Nɛmɛ ɛ ruac mi bɛc bɛc kɛ jɛ ni ca lat ni wal kɛ thuk göökni ɣöö Lɛt kɛ ce̱tkɛ cɛɛni, kä lɛt kɛ ce̱tkɛ nyuuthni. Kä ce̱tkɛ mi kɛ lɛɛŋ ti latkɛ ni kɛ kiɛ ruaacni ti latkɛ ni kɛ ciɛ ci bi cop gua̱a̱thdiɛn. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱thdiɛn ku ben jɔɔc ɣöö cɛ ben thuɔ̱k kɛ mëë ca Yecu ca ben daap. Ca cu ben ŋa̱c ni ɣöö ŋɔak diaal i̱ latkɛ ce̱tkɛ lɛɛŋ kul ka thuɔ̱k. Nɛmɛ ɛ jɛn inyuuth ɛ kɔn kä ɣöö rɛy buɔk min go̱o̱ri diaal i̱ jɛ. Ca pali Kritho kiɛ pali tin latkɛ ji̱ din kiɛ nyuuthni tin nyuɔthkɛ tin nyuuth Kritho cikɛ ben la ɣöö ci kɛn raan kiɛ ci kɛn puɔ̱ny raan ci kɛn ɛ ben luɛl. Ci ram mëë ca rialikä ëë latkɛ ce̱tkɛ mi nyuuth kä ce̱tkɛ mi cɛɛni. Kä ce̱tkɛ mi ruac mi thil gua̱a̱th mi bɛ rɔ yiath thi̱n. Cikɛ ben ɛ lɔcdiɛn la ɣöö ca raan ben nyɔk ɛ ka̱n rɛy dui̱r kɛ mëë cɛ la̱t. Ca raan ben luel rɛy duer kɛ mi do̱raar ëë dee raan jakä ɣöö dee raan ram mi duer ram mi raan mi gua̱n dui̱r mi do̱raar. Ci Kuoth cɛ cap kɛn kä cu rialikä cɛ ben ŋun kɛ Yecu. Cɛn kua lar ɣöö i̱ Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn. Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn. Nɛmɛ jɛ ruac ca lar kä Mɛthiu cio̱kä 1 kä bɛth 23. Ruac ɛmɛ jɛn i̱ kualɛ lat ɛ göök ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛ jɛn i̱ nɛɛnɛ nyal bɛ ruet kä ba gat dap kä ba ciötdɛ cɔl Imanuɛl. Mi luni ɣöö Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn. Rɛy runi tëë ci wä ci gaat Ithɛrɛl ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ba kɛ kɛn rɛy ciaŋ dueerkä kiɛ ciaŋ jiɛɛkä tekɛ thi̱n. Ba kɛ kɛn thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱n jiäkni cɛ ŋa̱cni ɣöö cɛ ti̱em. Rɛy gua̱th i̱ tëë thi̱n i̱ cɛ raan ben woc kä ciaŋ tëëkädɛ i̱ ci Kuoth rialikä kɛ ɣöö bi raan tëk kɛ tëk mi do̱raar. Mëë ci gua̱n jiäkni raan ben thiap. Cɛ ŋa̱cni ɣöö cɛ ti̱em rɛy tëëkädɛ. Do̱ ci Kuoth cap mɔ cu rialikä kɛ ɣöö ben Yecu ben ŋun. Jɛn kua lar ɣöö Kuoth ɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ci Yecu ben la raan. Kuoth puɔ̱nydɛ ci ben ni jɛn la raan kɛ ɣöö ba ben dap. Kɛ ɣöö bɛ ben te kɛɛl kɛ raan mi gua̱n dui̱rkä. Nɛmɛ jɛn i̱ kualɛ lat ni ɣöö ɛ jɛn ca lat ɣöö Yecu ɛ jɛn Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ jɛn Yecu ɛn te kɛɛl kɛ kɔn. Mɛn ci kɔn ben luɛl rɛy dueeri kɔn. Rɛy ko̱ri kɛnɛ rɛy cuckädan. Ram ɛ te kɛɛl kɛ kɔn ɛn tiit kɔn rɛy tëëkädan. Ɛ jɛn Kuoth ɛn te kɛɛl kɛ kɔn. La ɣöö mi thiec kɔn luäk kä ciaŋ jiääk mi ci kɔn jek. Ki ɛn imɛ cia riɛk kä kɔn ɔ. Ram ɛn thiek kɛ kɔn ni ŋa i̱ Yecu ɛn ca kulɛ lar i̱ Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn. Ɛn Yecu ci ben ɛn ca dap kɛ puɔ̱ny ran. Ɛn Kuoth cɛ ben te kɛɛl kɛ kɔn, cɛ ben te kɛɛl kɛ raan. Ɛ jɛn ɛ luäk kɔn rɛy jiäkni tin jek kɔn kiɛ rɛy cuckä mi jek kɔn. Ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Ɛn ɛmɔ dee kɔn kulɛ lar ɛ ɛŋu kulɛ riɛk kä kɔn. Mi dee Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Ɛŋu bi kɔn kulɛ baath kɛ jɛ mɔ. Kä Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn. Kä Kuoth a kɛɛl kɛ kɔn rɛy tëëkädan ɛmɛ. Kä jɛn bä cɛ kɔn luɛl. Kä jɛn bä cɛ wä cuɔ̱ŋ kut Kuɔth ala bo̱o̱th palä kɛ kui̱dan. Jɛn cɛ wä cuɔ̱ŋ ro̱o̱ nhial. Kɛ ɣöö ca bo̱o̱th palä kɛ kui̱ ŋa kä kui̱dan. Nɔmɔ Te kɔn lar ɣä aleluya. Kɛ ɣöö cɛ kɔn ben luel rɛy dui̱rkä min dee kɔn jakä bath kɛ bath ni thil pek. Cɛ kɔn ben luɔc kä ɣöö bi kɔn ɛ nɛy ti gɔw. Jɛn bä cɛ jiɛɛn cɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɛ ɣöö cɛ wi̱i̱ a bo̱o̱th palä. Kä cɛ dueran ɛn ci riɛk nööŋ. Ɛn dee kɔn ɛ jek rɛy tëëk ɛn ɛmɛ bec cɛ ben ka̱n ɛ lat duundɛ. Nɛmɛ jɛn ɛ latkɛ kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ göök. Jɛn ɛ ca lat kä Korinth ɣöö puth diaal ëë ca lat ɛn ɛ göök kiɛ ŋuani diaal ëë ca lat. Ɛ jɛn ca̱p kɛn kä mɛ ci cop kɛ gua̱a̱thdɛ. Ɛ jɛn ca̱p kɛn kä mɛ ci cop kɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ca Adam kɛnɛ Ɣëp ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn ba yɛ luäk kɛ tɛr. Ba yɛ luäk kɛ tɛr. Ci ji̱ gɔal Adam ŋa̱cni ɣöö ɛn gatdä ba dap. Dɔ̱ŋ ɛ gat mi bi ben puɔ̱nydiɛn. Cikɛ gaatkiɛn lip. Cikɛ ŋa̱cni ɣöö ɛn gatdä nhiam. Ɛ jɛn gatdä ci Kuoth ɛ lar ɛ bikɛ luäk kɛ tɛr. Duŋni ɣöö cɛ ben ŋot kɛ mi ŋot ruac kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Mɛni mëë ci dɔ̱ diaal ëë kɔn tëë ci ben cɛ ŋot bä ɣöö ruac kɛn kä wëë kɛ wä. Mɛni mëë ci gua̱a̱th ɛ ben jɔɔc ɛ la thuɔ̱k. Ɛ jɛn ku Puɔl ɛ ben lat kɔn ɣöö ŋuani diaal ëë ca lat ɛn ëë kɛ thuk göökni ëë ca nyuɔ̱th Daniel bä. Kɛn ŋuani diaal ëë ca lat. Ntäämɛ cɛ ku ben jɔɔc ɛn ɣöö cɛ ca̱p kɛn kä cɛ ben cop gua̱a̱thdɛ. Jɛn ɛ ca kulɛ gɔ̱rä kä Korinth rɛwdɛ cio̱kä 1 bɛth 42. Ɣöö te diaal ëë ca lat cikɛ nyuɔ̱th ɣöö cɛ ca̱p kɛn kä min thuɔ̱k. Ëë ca lat la Yecu cɛ ben la gua̱a̱thdɛ. Ci Ellen G. White cɛ Kritho lat ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ lat cɛ nyuɔth cɛ ta̱a̱ ran cɛ lat. Ɛn ɣöö ɛn Kuoth ɛn ci raan thiap. Kɛ ɣöö ɛ raan ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ben la raan. Ca ben dap kɛ ciaŋ ran. Cɛ ɣaac diaal ëë kɔn ëë dee raan kɛ ben jek. Ci Kuoth kɛ ben ka̱n la nyinkɛ. Ci Yecu kɛ naŋ la ɣöö kɛ nyinkɛ. Duer ëë dee raan bap ciaŋ cuc kä mëë ti raan thi̱n. Rik diaal ëë cieŋ raan kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci Yecu kɛ ben ka̱n la nyinkɛ. Nɛmɛ ɛ ca̱p kɛn kä mi bumbum. Mi ci kɔn mi dee min par wec ɛn ɣöö ɛŋu ca la̱t kä kɔn ɔ Kuoth. Nɛmɛ ɛ jɛn kua nyuɔth kɔn ɣöö raan dee cieŋ kɛ luth. Kä dee ciaŋ luth kä Kuɔth dee nyuɔth ɛ gɔaa. Nɛmɛ ruac mi di̱i̱t mi ci Yecu lat kä cɛ guk ruac cɛ lat ani kɛ Moses. Kuoth ɛ jɛn ëë nyuth rɔɔdɛ Moses wi̱i̱ pa̱a̱m ani. Ɛ jɛn ëë ci ben la mac, ɛ jɛn ëë ruac kɛ Moses. I̱ lat ɣöö ɛ ɣän mi te wanɔ. Mëë ci Moses wä wi̱i̱ pa̱a̱m, ci Kuoth rɔɔdɛ wä nyuɔ̱thɛ ala Yecu puɔ̱nydɛ rɛy but but kä. Cɛ rɔ wä latdɛ ɣöö bi lo̱c jɔk ɣöö bi gaat Israel bikɛ wä ka̱m raar rɛy cuc kä mi tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö bikɛ jiök ɛ ɣän Kuoth mi te wanɔ. Ɛ ɣän mi te wanɔ. Ɛ jɛn kua lat kä ɣöö Israel cio̱kä 3 bäth 14. I̱ cu Kuoth Muthɛ jiök i̱ ɛ ɣän mi te wanɔ. Kä cu Kuoth Nhial ɛ jiök i̱, kä cu Kuoth Nhial wee jiöknikɛ i̱ mi cual i̱ ɛ ɣän mi te wanɔ. Ɣän jak yɛ mɔ. Nɛmɛ jɛ ruac i̱ loc kɛ Muthɛ jɔk. Kɛ ɣöö cɛ wee ba kulɛ wä ŋäthä di. Ɛn ɣöö ɛn ruac ɛmɛ ba thuɔ̱k. Cɛn kuɔ lar kä ruac ɛmɛ ɣöö bi kä jiök i̱ ɣän mi te wanɔ. Kä ciaŋ cuc kä mëë tekɛ thi̱n. Nɛmɛ gup ruac ëë ca guɔ̱ɔ̱r gaat Ithɛrɛl kɛ ta̱a̱ kɛn ŋä mëë jiɛn kɛ kɛ kä Ijip. Kɛnɛ ta̱a̱ ja̱liɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä jɛn ta̱a̱ kɛn kä mɛ ca rialikä kɛ kui̱dan mɛ jäl kɛ kɔn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ ben la raan. Kä cɛ ben lar ɛ ɣän mi te wanɔ. Kuoth cɛ ben la raan. Ca dap. Kä jɛn i̱ lar ɣöö ɛ ɣän mi te wanɔ. Kuoth ɛ jɛn i̱ in Yecu puɔ̱nydɛ ɛ jɛn la yieen dee. Kä jɛn ram in ci rɔ cɔl ɛ ɣän juray teekä. Kä jɛn ram lat ɣöö ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, ɛ ɣän tëk. Kä lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱m ɣä. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛŋu te kulɛ bath kɛ kɔn? Kä ci Yecu rɔɔdɛ nyuɔ̱th. Ɛ jɛn la juray. Ɛ jɛn i̱ cam kɛ gaat Ithɛrɛl rɛy duaar. Ɛ jɛn Yecu puɔ̱ny in la juray. Ɛ jɛn i̱ mi̱i̱th na nɛy ti ba dhɔɔri rɛy duaar. Cukɛ mi̱eth ɛ bi lɛ duɔth in ŋɔaani piny. Ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn i̱ maath kɔn riɛmdɛ bä kä cam kɔn ri̱ŋdɛ. Ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn kuɔ lar ɣöö ɛ ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɣän thuɔ̱k, ɛ ɣän tëk. Kä lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱m ɣä. Nɛmɛ ɛŋu dee lɛ bath kɛ kɔn? Kä ci Kuoth kɔn nyuɔ̱th ŋɔaani diaal. Kä Kuoth kä Yecu jɛn la duɔ̱ɔ̱p. Kä jɛn la thuɔ̱k ɔ, thilɛ thuɔ̱k dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi den ɛ pal, mi den ɛ ŋäth, mi den ɛ lat, den ɛ lat ni Yecu kärɔadɛ. Kä jɛn la tëk. Jɛn ɛ tëk ɛ kɔn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kä jɛn bi tëk ɛ kɔn bä kɛ tëk ɛ rɛwdɛ. Te kɔn nyɔk ɛ ba̱ny ya̱c mi thuɔ̱k. Ɛn ɣöö ca ka̱m lua̱ŋ nhial kɛ kɛnɛ piny. Ɣöö lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱m. Nɔmɔ dee kɔn lar ɣöö aleluya. Kɛ ɣöö Kuäär Kuoth in ci kɔn ben kɛn, in ci dueran, in ci ben kap. Ca ka̱m ŋuan, ca ka̱m ŋuak diaal. Kä kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Kɛn ŋuan diaal ti dee kɔn kɛ jek ɣöö cikɛ pɛn thi̱n la gua̱a̱rdiɛn. Kɛn ya̱cni diaal in ca ŋundi cikɛ ben kɛ gua̱a̱rdiɛn. Ɛn ɛŋu bi lɛ dual kɛ kɔn? Kä ci Kuoth cɛ ŋuak diaal cɛ kɛ rialikä. Ce̱tkɛ mɛ cä kɛ kuɛn, kɔn kɛ ku kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 6 kä bɛth 45. Ɣöö banɛ juray tëëkä. Bi kɔn wä jek ɛŋa? Ɛ ɣän juray tëëkä min bëë piny nhial. Jɛ ram mi ca ŋun kɛ ɣöö bi kɔn ben duel. Kä jɛ la mi̱eth ɔ, kä jɛ la tëk ɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ram mi ci rɔɔdɛ thop bä kɛ kui̱ dueerɛ kɔn. Kɛ ɣöö banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. Kä jɛn ca lat bä kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱o̱k 14 bɛth 6 in ɣöö ɛ jɛn Yecu puɔ̱nydɛ la duɔ̱ɔ̱p ɔ, kä jɛn la thuɔ̱k ɔ, kä jɛn la tëk ɔ. Thilɛ raan mi wä Kuoth ɛ cɛ wä kä Yecu. Ɛ jɛn kulɛ ben nyɔk ɛ la̱t kɔn ɛn ɣöö kä Mɛthiw cio̱o̱k 28 bɛth 18 ɛn ɣöö Yecu lar i̱ lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny. Kä cu Yecu ben kä kɛ, cu kɛ jiök i̱ lua̱ŋ nhial kɛnɛ piny kɛɛliw ca jɛ ka̱m ɣä. Te ti kɛn diaal lat kɛn i̱ Yecu ni ɣöö cɛ ŋɔak diaal tin ti kɔn thi̱n. Täämɛ kiɛ ciaŋ cuc kä mi ti kɔn thi̱n. Yecu ɛ ka̱n la duundɛ. Ram mëë ci ti̱em ɛ Yecu puɔ̱nydɛ. Jɛn ëë ci gua̱n jiäkni ci yɛ ben tiam. Nhɔakä jɛ ɣöö jɛn ɛ dee tiɛm kɔn nɔmɔ. Kä jɛn ɛ ca lar kä Desire 5 kä pec 24 kɛnɛ pec 25. So bi ku kuɛn kɛ ya̱ny diaal in ca lat kɛ kui̱ kɛn kä in ci Yecu rialikä kɛ kui̱dan. Bi Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɔn. Amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you gua̱n much for ci Friday kɛnɛ lesson dan ci summarize a go along. And ci get to the point kɛ ci point ti powerful ci kɛ make ɔ ti diaal ti ruac kɛ kɛ kui̱ Kritho. Kä ca ka̱m luaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So kuɛ̈ran in di̱t in ca ka̱m luaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Canɛ gɔɔydɛ canɛ jɛ nɛn kä min cɛ la̱t kä dämandan in cɔal i̱ Sekuya. Ɛn brother Tut ci nɛy welcome kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci liɛp bä kɛ nɛy kɛɛl all this time. Ɛn welcome to the team and welcome ɛn ɣöö bi kɔn luäk kɛ inside story mi liŋ inɛy. Bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ ji̱ yɔw bi cu guɔ̱k kɔn kɛ pal bä. Ɛn welcome. Yɛ jɛ ji̱n ɛ kä mute yɔ ci nɛy liŋ. Mi ŋut liŋ inɛy. Liŋ inɛy. Liŋ inɛy, liŋ inɛy. Okay. Liŋ inɛy, yeah. Welcome, brother. Thank you. Wa ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth. So, canɛ thaak mɛ canɛ lɛ nyuak kɛɛl. Diɛw jɛ. Ca jɛn ram mi juak program. Ci lɔcdä tɛth tin diaal tin ca lat. Nikɛ tuk lesson kä ben kä guudɛ. So dee larɛ bi Kuoth bɛ kɔn puth. Ɛn ruacɛ dɔ̱ŋ cia jɔwdɛ cia bi liŋ ba kiɛ liŋ in. Yeah, liŋ nɛ yi gɔaa. Thank you. Liŋ nɛ yi gɔaa. Okay. Ya pɛlɛ kɛ bä cäŋ gek dee yɔ cäŋ yiɛ ruacɛ gua̱a̱th mi thilɛ internet mi gɔaa ŋa̱t kɛ cua kulɛ ben gua̱a̱ internet mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Kui̱c mɔ bɛ pɛth bä ko ci kɛnɛ gua̱a̱th mɛ ca wɛr, ci ɔw ca wɛr. Nɔnɔ. Mi kua̱ ben kä lesson dan, kɛ ta̱a̱ in ca lat kɛ jɛ, mɛ ta̱a̱ ca ben summarize kɛ jɛ, gat kɔŋ, ci lɔcdä tɛth kä gua̱ndan bä, ni gat cut, ben kɛ nɛy diaal in ci ruac, ni kɛ David ɛ bɛ, kɛn gan man kɔn tin kɔ̱kiɛn, summary mi gɔaa, topic mi gɔaa. Ɛn program mɛ nhɔkä jɛ dee guɔ̱ɔ̱r ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Cɛ kulɛ thil time. Diɛw jɛ cäŋ ni Kuoth rialikä ɛn daa walɛ. Ci lɔc tɛth kɛ Kuoth ku cɛ kam tam mɛ ku cɛ ŋut kɛ mi cɛ yɛ join. Nhɔkä jɛ ɛlɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c mɔ diɛw jɛ bi kuäär malä bɛ kɔl luäk. Mi kua̱ ben kɛ inside story. Jɛn ce̱tkɛ ruac in min ca lan wun, nyimandan, ni nyɔn, ruac mi ca lat kɛ story mi ca lat kɛ kui̱ dämandan mi cɔalɛ Sakali, kiɛ Sakali, I don't know, Sakali. Story ni mɔ, story mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣɔn walɛ ti kɔn kä part 5. Ti kɔn kä part 5. Nɛmɛ cɛ rɛ mi ciɛ ca lar ɛn ɣöö, dee naŋ i̱, ɛ ŋa̱th mi ci pek ɛ jɛn, ala ŋa̱th mɔ, ŋa̱th mɔ wäkɛ wä. Ŋa̱th mɔ wäkɛ wä. Ɛ jɛn ɣöö. Ruac ɛmɛ, tëëkɛ gua̱a̱th mi nhɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn bä ruac ɛmɛ, cɛ connect kɛ topic in lesson title in lat kɔnä. Ɛn ŋa̱th ɛ wäkɛ wä ɔ, ɛn ŋa̱th ɛ ci pek kɛ gua̱n ɛmɛ kɛɛl ɛmɔ wekɛ wä. Kuɛ la ŋa̱th ɛn diɛt. So wanɛ rɛy history kɛ history kɛ ta̱a̱ in ca lat ɛ dämandan ni, Sakali, jɛn, cɛn bi lɛ lan ta̱a̱ i̱ pith kɛ jɛ. Bä lan gua̱a̱th in tɔt in cɛ ben kɛ rɛy dee kɛ jɛ. Ɛlɔ history mi ca gɔrɛ ɛ dämandan ni Andrew Michelini kiɛ kɛ kui̱ dämandan ni Sakali, lat jɛ kɛ kui̱ ram mi, kɛ kui̱dɛ mi tëë rɛy dee kɛ. Ca lat ni ɣöö kɛ gua̱th ëëdan ni tëë rɛy dee kɛ kɛ kɔr juɔ̱ŋni ti tɔt, juɔ̱ŋni ti nhiam rɛy gua̱th ëë tëë thi̱n ala dec rɛy wec mi la cɔal kɛ Yugoslavia. Yugoslavia ŋäc kɔnɛ ti kɛ Europe. Diɛw yɛn te mat wec in cɔal Serbia kɛnɛ Montenegro, something like Montenegro. Kɛn wi̱i̱ da̱rɛ wä tɔ kɛn cɔal Yugoslavia ɛn te dee kɔn mɛ bi thuɔk dee kɔn jek nɔnɔ. Ɛn wanɛ mɔ ɛn wut mɛ mi cɔal dämandan Sakali, cɛ wä dee kɛ, mi cɛ wä dee kɛ, kɛ kɛn juɔ̱ŋni ti tɔt, juɔ̱ŋ ti nhiam rɛy dee kɛ, i̱ ti kɛn thi̱n, kɛn ca kɛ, kɛ cäŋ bäkɛl kɛ buak ca̱ŋ bɛ kula Sabath. So ca kɛ jiök nu tu ku kɛ dec ni ɛn wäni mi kɛ nɛy ti te gua̱a̱th mi ca kɛ jiök nu tu ti kɛ lat mɛ bi yɛn a lat, lat in bi yɛn a wä lat. So bia pɛm in cualɛ kool min la pet bia wä tɛt. So bia wä tɛt ɛn pɛm mɔ ko bia wä tɛt, bia wä tɛt run kɛ cäŋ kɛ gua̱a̱th mi ce̱t kɛ cäŋ lɔŋ. Ca kɛ ka̱m lɛɛr ɛmɔ ɛ ram kɛl mi la kuääriɛn. Ni ci kɛn liŋ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ, cu kɛn ŋa̱c run mi wee ba kɛ run waŋ bikɛ tekɛ lat. Kɛ run ɛmɔ ɛ cäŋ Kuɔth. Kɛ gua̱th mi ce̱tkɛ nɔmɔ bä cua kɛ nyɔk jiök ɛn ɣöö to rɛy la̱t ɛn ba ɛ wi̱i̱ la̱t ɛn bi yɛn ɛ wä la̱t bi raan ɛ ti mi ni dhiec rɔ. Mi ni wäl dhiec bɛ mi bɛ kɛ la̱t, kɛ mi ni da̱ŋ wäl bɛ lɔ̱ŋ. Mi ni da̱ŋ wäl dhiec kɛ mi ni da̱ŋ wäl bɛ lɔ̱ŋ. So ca kɛ jiök nɔnɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ in ca lar kɛ ɛ ram min gaŋkɛ kiɛ ram min rɛpkɛ min la kuääriɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kuäär lat dee kɔn lar kuäär lat. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ca kɛ jiök bä nɔ to, mi ca jɛn nɔnɔ bia ku lät run. Mi run dɛ cikɛ wä lät, mi cikɛ wä lät ɔ ci puɔ̱ny nɛn Sakali cɛ lar nɔ to ɛn bä lät kɛ tha̱a̱nä da̱ŋ rɛw kɛ nuth, ɛn bä lät kɛ kɛ cɛn bä lɔ̱ŋ. Ɛŋu ci lɔ̱ŋ kɛ jɛ? Ca thiec ɛŋu ci lɔ̱ŋ kɛ jɛ? Ɛn cɛn bä lɔ̱ŋ bi dun a lat pa̱ny. Cɛn bä lɔ̱ŋ. Mɛni mi ci cäŋ cɛ kuny. Mi ci cäŋ cɛ kuny bä lat ɛmɔ bɛ kap cuɔk. Dun ɔ cɛn bä lɔ̱ŋ, cɛn go̱r bä lɔ̱ŋ. Ca jiɔ ciɛ jɛn. Lat ɛmɔ thilɛ jɛ kä latdan. Kɔn a la raan ɛ lɛt bä lɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ ram mi bi lɛt kɛ tha̱a̱nä da̱ŋ rɛw ci lɔ̱ŋ. Cɛ lar ɛ ɛn bä lɔ̱ŋ. Cɛ lar ɛ cɛn bä lɔ̱ŋ, cɛn bä lɔ̱ŋ kuäär. Kɛ gua̱th ɛmɔ mi ci kɛn ɛ lat inɔnɔ. Jɛn ŋäth ɣöö ni kɛ mi pi̱th ɛ la gat mi tɔt mɛni mi cɛ ben dee kɛ mɛnɛ. Ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö to thilɛ riɛk ɣöö dee ran lɛt kɛ tha̱a̱ŋ duŋ ŋuan, thilɛ mi yɛrɛ kɛ jɛ. So nhɔkɛ ruac ɛmɔ, nhɔkɛ jɛ ɣöö dee lɛt kɛ pek ɛ bɛɛr ɛmɔ. Ci Kuoth ɛ lath lɔcdɛ kä ɣöö ɛn jɛn ɛn ŋa̱a̱th ɛ ta̱a̱ i̱ ci pi̱th kɛ rɛy wec in cualɛ Montenegro, cɛ pi̱th thi̱n. So ŋäcɛ lat ɛmɔ thilɛ riɛk, dee lɛt kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan thilɛ mi dee yɛr kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë cikɛ la̱t tok cu kɛ lɛt. Cua jiök ɛn ɣöö to ɛ dämandan Sakali ɛ nɛy tin lɛt kɛɛl kɛ. Ɛŋu ci la̱t ci yuɛt ɛnɔnɔ, mi ci lɛt ɛn gup ɛnɔnɔ. So lɛni mɛth bi la lɔŋ. Security features than traditional doorbell systems without ever having to pay for expensive installation or monthly fees, making typical doorbell cameras totally. Gɔaa, i̱ tëë ram mi ci phone dɛ lɛp ba la̱th kɛ mute. Oh. Gɔaa, oh, ni gɔaa. Kiɛ ni. Ey, gɔaa, i̱ ram mi dɔ̱diɛn ba la̱th kɛ mute, thank you. Oh, okay. Gɔaa, gɔaa. Wä dɔ̱ŋ tëë bi jɛ tuany kɛ. Hey, you good. Ɛ jɛn ɛmɔ, ɛn wanɛ mɔ, mi cɛ ruac ɛmɔ cɛ lat ɛnɔnɔ, ci kɛn latdiɛn ci kɛn ɛ kɛ tok, ci kɛ lɛt, ci kɛ lɛt. La jiök cu lät ɛlɔ̱ŋ. Lät ni mɛ ma lɛ ŋa̱t ɛ lät lo̱k ɛ jɛ. Jɛn bä lät ɛ ŋa̱t ɛ. Gua̱th mɛn mɛ ca jiök ɛ kɛ nɛy ti lät kɛɛl kɛ jɛ ŋu lät kɛ ji̱ lo̱ŋ ɛnɔnɔ. Cɛ lar thilɛ riɛk ɛn mɛ lät kɛ lo̱ŋ ɛnɔnɔ. Go̱o̱r ɣöö bä lät ɛ cɛn diɛɛr kɛ rɔ. Duŋni ɣöö go̱o̱r ɣöö dee lät kɛ lat luaŋä. Mɛni kui̱dun bä go̱o̱r ɣöö dee la. I̱ di kui̱da di ila. Ca jiök cɛ wee yes mi luaŋä jɛ ɛn kui̱dun dee la. Duŋni ɣöö ɛn bä lät cɛn kɛɛrä kɛ ɣöö ŋu bɛ jek a bɛ jɛ nɔ bä ti diaal ti ce̱tkɛ tɔ bɛ kɛ lat. Mɛni mi cɛ cu lät kɛ lat mi ce̱tkɛ nɔ. Mi ci kɛn ku wä kɛ mi lät kɛ cu lät ɛlɔ̱ŋ cu ŋun kɛ ta̱a̱n cɛ lar bɛ lät ɛlɔ̱ŋ cukɛ lät ɛlɔ̱ŋ cu lät ɛlɛny gat tin lath kiir tin jäl kɛɛl kɛ jɛ. Ci ɣɔw thiaŋ mi cikɛ jiɛɛn ci ɣɔw thiaŋ kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn. Mi la cäŋ Kuɔth dɔ̱diɛn ko cakɛ lɛ jiök bia wä luaak Kuɔth bia wä lɛt nyɔk. Cuɛ bi lar rɛy ɣän ɛn walɛ cɛn bi lɛt. Ɛŋu ci bi lɛt kɛ jɛ kɛ kɔr kɛ min cɛ rɔɔdɛ jiɛc rɛy na. Cɛ wee ɣän ko cakɛ jiök bia wä lɛt. Cɛ wee cɛn bi lɛt cɛ rɔɔdɛ jiɛc cɛ wee cɛn bi lɛt. Cɛ tetdɛ cɔk nhial cɛ wee cɛn bi lɛt ɛ walɛ. Ɛŋu ci lɛt kɛ jɛ ɛ walɛ? Ey ɛ walɛ cäŋ lɔŋä kä nɛy i̱ cäŋ lɔŋä kä yɛ. Ɛ ci bi lɛt cɛn bi lɛt. Okay. Kä ŋa bi lɛt kɛ kui̱du? Ca jiök ŋa bi lɛt kɛ kui̱du? Gua̱a̱th ɛmɔni min ca jiök ŋa bi lɛt kɛ kui̱du mɔni. Cu kɛn gan mani diaal ti lath kiir kɛɛl kɛ kɛ cukɛ ro̱diɛn cu jiɛc. Cu kɛn a lar bakɛ lɛt kɛ kui̱dɛ. Amen. O cɛ lɛt kɛ kui̱da. Nɔmɔ ɛ jɛn gua̱th nhɔakɛ lɔ̱ŋ mi cikɛ wee bakɛ lɛt kɛ kui̱dɛ. Cuɛ cu luar kä ɣöö cɛ dee la pak kɛ cɛ wä luaak Kuɔth. Kä ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö kä ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ mi ci raan a lar i̱ cɛ bi lɛt. Ba yi̱k yɛn kä thiecɛ. Duŋni ɣöö kɛn a dual kɛ yien cuɛ lar ɛn cäŋ walɛ kɛ ɣöö bi wä ni ɛn luaak Kuɔth cɛn bi lɛt. Duŋni ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ cu gan man ni kɛ lat i̱ cɛ lat pan kɛ juɔk i̱ ci wä. Cu kɛn gua̱a̱th ɛ kɛth ɛ kɛ. Cu kɛn a lar ɛn ɣöö to ŋɛɛth nɛ yɛ ɛn wut ɛmɛ mi cia lar bɛ wä luaak Kuɔth a wä luaak Kuɔth bakɛ lɛt kɛ kui̱dɛ. Wanɛ mɛ ruac ɛmɛ ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu kula ŋa̱th mi wä kɛ wee ɛnɔ? Ɛŋu kula ŋa̱th mi wä mi ci pik kä puɔ̱nydɛ thakali mi wä kɛ wä? Ku cɛ Kuoth ŋäth dee kɔn lar ɛn ɣöö to ŋa̱th ɛn puɔ̱nydɛ ɛn dämandan cɛ Kuoth cɛ ŋäth. Ɛ jɛ lar ɛ jɛ mɔ cɛn bi lɛt kɛ Thabath kɛ jɛ. Ko ŋäth ɛ Kuoth ko ci Kuoth ɛ lar cu lɛt kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Bi lan ɛ latdä ɛ cäŋ pal kɛ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö ko cɛ Thabath cɛ ŋäth kä cɛ Kuoth cɛ ŋäth. Cɛ go̱r bä bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la gan man tin tekɛ kɛɛl rɛy latdä tekɛ thi̱n ɔ kɛɛl. Bi kɛn ɛ ŋäth kɛ nhiam cɛ kɛ ŋäth. Ko lɛt kɛ kui̱diɛn kɛ thaŋ di ŋuan ala wëë lɛtkiɛn tin dee lɛt thaŋ tin dee lɛt kɛ wëë kɛ nyɔk manɛ. Ɛ ŋäth ɛ kɛ kɛ. Kɛ kui̱c mɔ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ tuɔɔk ko te cäŋ ni guäth lɛn te lɛn a thi̱n. Kɛ la̱a̱t kɛ ro̱diɛn bä cikɛ ro̱diɛn ŋäth. Cikɛ rɔ ŋäth. A kuac a pɛl a ɣöö di wä lɛt kɛ kui̱ ran dɔ̱ŋ cɛ dee tuɔɔk bä ni ɣöö di ram mi ti yɛn kɛɛl mi lɛt yɛn bä kɛɛl la jak guic i̱ jɛn ci lɛn mi mɛth kä ji̱. Ɛ ram mi dɔ̱diɛn mi competitor mi ku gua̱n ko̱o̱ŋ kädu mi dee ko̱o̱ŋ kä ji̱. Ni ɣöö di ɣöö ŋäth guic ni jɛ lɔ gua̱n ko̱o̱ŋ kädu. Kä ci thakali cɛ nɛy ti dec ni kɛɛl kɛ jɛ ti te rɛy la̱t cuɛ kɛ ŋäth. Ɛ bɛ la̱t yɛn ɛmɔ bɛ wä la̱t. Ɛ jɛn kulɛ wä ben ko cua ben ŋäth. Ko cɛ naath cɛ kɛ ŋäth. Mi nyuɔ̱n nhɔn te mɛni dee kɔn ruac mɛ dee kɔn liŋ gɔaa loŋ kɛ ruac ca gɔr kɛ Yecu kä Mak cikɛ wɛr bɛ jɛn diɔk kɛ wä kɛ jɛn diɔk kɛ kɛɛl ɛn ɣöö tëëkɛ ti ca lat ti cual kɛ ŋut da̱ŋ rɛw. Ŋut da̱ŋ rɛw ɛ ŋuɔ̱t in nhɔk gua̱n thieekädu. Ɛ ŋuɔ̱t in di gua̱n thieekädu di jɛ nhɔk. Ŋut in dɔ̱diɛn ɛ ɣöö Kuoth di nhɔk kädɛ di nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw kɛ ca̱ru kɛɛliw. Lɔc ran lɔcdu kɛɛliw ɛ duŋ Kuɔth. Ɛ ca̱ru kɛɛliw ɛ duŋ Kuɔth. Buɔ̱m pua̱nydu kɛɛliw ɛ duŋ Kuɔth. Mɛni tiɛɛdu. So ɛ duŋ Kuɔth. Kɛn ti diaal ce̱tkɛ ti ɛ kɛn in cual ŋut da̱a̱r rɛw. Kɛn ŋut da̱a̱r rɛw ɛ ti ci dämandan ni thikali cɛ kɛ nyuɔ̱th. Ko cɛ Kuoth nhɔk ɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kä cɛ nyuɔth, cɛ Kuoth bä, cɛ bi lät bä rɛy la̱tdɛ mɔ. Kä lua̱ŋ kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ kɛɛliw. Kä jɛn bä ɛn dämandan cɛ gua̱n thieekädɛ cɛ nhɔk ko cɛ la̱t ëë dee gaan man la̱t ëë dee la̱t ɛ gaan man ni. Cieŋ ni mi cɛ lät ɛ lɔ ɛ duɔr mi irun mi wukɛ wä lɛn nyɔk dɔ̱ŋ ba kulɛ wä luäk. Cɛ guic ni jɛ dee lät kɛ kui̱ nath. Ko kɛ gaan man ni. So ca nɔmɔ ca cu cuɔl lɛ cɛ rɛ mi ci ram mi ci gua̱n thieekädɛ. Cɛ nhɔk kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kɛ kui̱c mɔ pɛrɛ kɛ Yecu mi kä kɔn ben kä kɔn tɛ̈. Dee kɔn relate ɛn tɛm dee kɔn lar kuäär ni Yecu bɔn nɛ. Cuŋ kɛ gua̱a̱rdan cɛ la̱t, cɛ lät diaal dee kɔn kɛ la̱t ɛn tɛm ɛnɛ cɛ kɔn ŋäth. Cɛ kɔn ŋäth cɛ wee lätkun dee bä kɛ la̱t. Cieŋ mi dee kɔn lät. Cɛ wee lätdun ciɛ jɛ la̱t ɛn lɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ta̱a̱ kɛ buɔ̱m pua̱ny, ta̱a̱ kɛ nhök, ta̱a̱ kɛ ca̱r bä. Kɛn ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱ bä la̱tdun bɛ la̱t. Ɛ jɛn ɛmɔ. So cɛ la̱tdan cɛ ka̱n mi nyuuth ni ɣän tɛmɛ ni cirɛ mi ciɛ ɛn kuäär ni Yecu ɛ lia̱a̱ ɛn cɛ li̱w kɛ kui̱ dueer kɔn a la̱t. Cɛ li̱w kɛ kui̱ dueer kɔn. Cɛ ben. Ko jɛn ɛ kua ji̱ Bethlehem dee jiök ɛ jɛ yɛn cualɛ, yɛn ji̱ Bethlehem. Cualɛ diɛɛr. Cirɛ mi jiök ni kɛ cualɛ diɛɛr kɛ Bethlehem, yɛn Bethlehem cualɛ diɛɛr. Ko Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. God is with us. Ba ciötdɛ cua ji̱ cɔl dɛ Emmanuel ki Emmanuel. Nɔ kɛɛliw cirɛ ɣöö ɛn tɛmɛ ni thilɛ mi dee kɔn diɛɛr yɛ kɛ ɣöö ti kɔn kɛ dämandan mi ɣöö ran. Ce̱t kɔn kɛ thikali ko cɛ gan man tëë tekɛ kɛɛl rɛy dee kɛ mɔ cɛ kɛ ɣɔr kɛ la̱t. Kɛ kui̱c mɔ ɛ inside history mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɣöö dee nyuak kɛɛl kɛ yɛ. Lɔcdä tɛth kɛ jɛn message ɛmɛ, dee ran ɛ kuɛn ɛlɔ̱ŋ kä mak ciök ɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ banɛ ŋäth. Duŋni ɣöö ŋäthdan bä a bɛl a wä kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Canɛ gaat manɛ kɔn kɛ nyiee manɛ kɔn kiɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn canɛ kɛ ŋäth. Kɛ kui̱c ɛmɔ ciɛ la̱tdan ɣöö bi kɛn ta̱a̱ canɛ ŋäth kɛ mɔ bikɛ wä bi kɛn ɛ wä luɔc kɔn. Kuoth in ŋäth kɔn ɛ. So bɛ lat ɛmɔ bɛ wä thuk. Nɔmɔ ɛ ca̱r mi ca pa̱r kɛ ta̱a̱ Yecu kɛ ta̱a̱ ŋäth kɔn kɛ yɛ kɛnɛ ta̱a̱ cɛ li̱w kɛ kui̱dan kɛ yɛ kɛnɛ ta̱a̱ ɛ yieen deet kä kɔn kɛ yɛ kɛnɛ ta̱a̱ kɛn ti diaal in ci kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö jɛn ni ɛ kuäär mi dɔra. So jɛn mi cɛ kɛn nɔmɔ. Cɛ lat ɛ yuɛt yuɛt ɛlɔ̱ŋ kä diɛɛrɛ kɛ time ci ɣɔt a wɛr kä area kɛ kui̱c ɛmɔ dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛn bɛ kuäär malä, bɛ kɔn bɛ te kɛɛl kɔn kɛ next week. Diɛw jɛ bärɔ rial kɛ dɔŋ bä ku kuën gua̱a̱ nɛ ci ɛn cɛ jɔwdɛ ca yuɛt yuɛt. Ca yuɛt yuɛt. Thank you. Ci lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ci guir ɛ gɔaa kä ci point ni diaal tin go̱ri ku point out ci kɛ lat ɛ gɔaa ko ci nɛy understand application dɛ bɔ ci just a story kä radɛ but ɛ nyuth ɛ kɔn kuɛɛra ni Yecu Kritho. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ for taking the time, ko time different ni kɔn rol ti yɛn thin kɛ aware kä ti yɛn kɛ connection issue kä ci liɛp kɛɛl kɛ nɛy kɛ kɛn thaani diaal ti ɔ di message ɛmɛ di even deliver kä kanɛ lari ahead of time. Ci lɔcdä tɛth, ci ji̱n ready anytime ɔ bi kuäär Kuoth bi lätdɛ kä so tɛth lɔcdä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Bi ku gak kɔn kɛ pal banɛ ro̱o̱dan cu luny. And then kɛ mi nhɔk Kuoth ɛ banɛ lɛ jɛ kɛ gɔaa kɛ juɔk mi bia tekɛ cäŋ lɔŋ mi gɔaa kɛ wä duun rɛydɛ kɛ Friday bi ben ɛnɛ. And then bä yɛn nɛy tin te kä Mɛrkɛ mɛ kɛ Friday kɛn Saturday cäŋ kä 1 kä pay 3 kɛnɛ cäŋ kä 2 kä pay 3 banɛ wä jɛ kä Nebraska kɛ kui̱ Women Ministry. Ɛn banɛ wä pal thɔŋ mi bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn ɛn brother Tut, if di cu gak kɔn kɛ pal cɛk cɛk banɛ ro̱o̱dan cu luny. Thank you. Gɔaa, canɛ pal. Jɛn gua̱a̱r mi nhial jaw kuɛn nhial piny luɔc tɛth ku ci ku bä mɛ lar jɛ ti luac gua̱a̱r din kɛ program kiɛ lesson in cak ŋi̱eec walɛ. Ki jɛ mɔ lɛnɛ ti luac ku ci ku both rɛy lesson gɛ amɛn thokdɛ bi ti kɛɛl kɛ nɛ bukɛ kam nhökdu, bukɛ kam luaŋdu, So bikɛ wä jakä tekɛ pual puany kɛ bakɛ lat mɛ bakɛ jɛ lat. Mi nɛ nɔ ŋuan diaal ce̱tkɛ ti kɛ nyinku. Kui̱c ɛmɔ bɛ te kɛɛl kɛ nɛy diaal, liɛŋ ɛn bi liɛŋ ɛ kɔ kɛ jɛn program ɛmɛ kɛ ɣöö bi bukɔ bo̱th thi̱n. Tɛmɛ nɛmɛ, bikɛ bo̱th rɛy jiök mɛ wakɛ thi̱n, amäni cäŋ in cakɛ lɛ jek. Puɔ̱ny kɛ jakä puɔl. Ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.